Ein byd gan Gwyn Thomas. Ystyriwch hyn, bod I byd yn ymddangos I ni I gyd yn fawr. Dim ond rhan fechan fach ohono sydd yn ddigon sych I ni sefyll arni. Wedyn, ystyriwch hyn. Fedyr yr un dyn ohonom ni yn ofyw yn y mannau hynny o'r byd lle mae hi yn crasio boeth. Ac wedyn, y mae yna fannau eraill sydd yn eira a rhewd rhagwyddol ac mo eiffafol oer. Fel bydde hi'n anodd eithriadol i'r un ohonom ni yn ofyw. Y mae hyn oll yn golygu fod y llefydd hynny ar y ddeiau lle gallwn ni fyw yn crybachu. Crybachu ei fod yn y lled a'i hyd, a ddim ond ychydig bach dros 10% o arwynebydd y byd. Diolch.